Astagfirullahaladzim, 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 wa atubu ilaih. رسول الله صلى الله عليه وسلم، حضرة الحسن والحسين وحضرة الحسن والحسين، حضرة الإمام الحسن، حضرة الشيخ رشيد عبد الله البنجري، حضرة الشيخ بشير أنور بن إسماعيل البنجري، حضرة الشيخ أبو أمين بدل البنجري بن شوندا، ومعلمين وزوجتهم وذريتهم، الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة ويمنحهم بأسرار وأنوارهم وعلومهم في الدنيا والآخرة، وعلى حضرة أبينا وأمنا ولعمنا ولعماتنا ولخالنا ولخالاتنا ولأجدادنا ولجدتنا وإلى أرواح جميع بلدنا المسلمين والمسلمات، أن الله يغفر لهم ويرحمهم، وعلى نيتهم وإن نيتنا على نية الله ينور قلوبنا وقوالبنا من الهدى والتقى والعفاف والغنى والموت على الإسلام بلا محنة ولا امتحان، بجاه سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. Amin. Nang kadua, sidin daripada وقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. Amin. Itu syarat nang kadua bagi urang nang handak salik atau urang nang handak menjalani jalan akhirat dengan syarat awak dan hatinya itu dengan satu tujuan. Nang kadua, وأن من أيقن أن الله بطلبه، أي أن الله يطلبه صدق الطلب إليه، ومن علم أن الأمور بيد الله تعالى جميعا بالتوكل عليه. Nang kadua, jadi syaratnya bahwasanya seseorang itu inya meyakini bahwasanya Allah Ta'ala itulah nang dituntutnya dengan sebenar tuntutan atau sebenar tujuannya. ومن علم, dan siapa nang mengetahui, أن الأمور, bahwasanya seluruh perkara dunia dan akhirat, بيد الله, itu berada pada kekuasaan Allah Ta'ala. الجميع, keseluruhan daripada perkara itu urusannya lawan Tuhan. Apabila ikam mengetahui bahwasanya urusan-urusan itu lawan Tuhan berataan, ada kalanya urusan sehat, ada kalanya urusan mati, ada kalanya urusan hidup, ada kalanya urusan nang nyaman ataupun urusan nang kada nyaman. Kesemuanya itu lawan Allah. Lalu disuruh بالتوكل عليه, disuruh bertawakal lawan Allah. Nah, itu tah, itu maknanya. Bahwasanya barang siapa inya itu yakin akan bahwasanya Allah Ta'ala, maka ia menuntut akan Allah itu tadi, dan diberikan daripada menuntut dan dibenarkan dengan tuntutan itu kepada Allah, hanya sebujur-bujur menuntut. Tahu aja sudah Tuhan seorang Allah, itu tah. Lalu apa nih sidin? Dan atas segala bagian nafsunya, ya Allah, dan telah, dan kepadanya, dan ada kalanya ia itu lari daripada siksanya atau sesat dari, atau apa itu, mentakzimkan bagi pihak atau ta'alluq pada kemuliaannya atau karamnya, karena bahwasanya, karena tiada lepas akan dia itu lari dari Allah. Dan barang siapa telah tahu ia akan bahwasanya segala gawian itu di dalam kuasa Allah, dengan sekira-kira bahwasanya tiada memandang ia akan penegah dan pemberi dan mudarat dan manfaat, melainkan daripada Allah jua adanya. Dan bersatulah hatinya dengan Allah Azza wa Jalla, atas Allah Ta'ala, ya kan? Dan disuruh niscaya bersatulah hatinya dengan tawakal. dan kesempurnaannya dan ditanyanya itu dan dunianya, agamanya dan dunianya. Arti umur itu tadi seluruh urusan, urusan dunia, urusan akhirat, urusan agama, barataan lawan Tuhan. Apabila ikam tahu bahwasanya keseluruhan urusan itu dari Allah, maka batawakallah lawan Tuhan. Contoh masalah agama. Masalah agama, ujar Allah umpama pada hukum syariat aja lah. Tuhan menyuruh sembahyang, kan urusan agama lah. Urusan agama salah satunya sembahyang atau salat. Lalu Allah pulang menyuruh dan ikam membaca di dalam Al-Quran, "Wasta'inu bis sholati, wasta'inu bis sholat, bis sabri was sholat." Disuruh ikam itu meminta lawan Allah dengan kesabaran dan meminta lawan Allah sabar dalam melaksanakan perintah sholat tadi. Masalah agama aja masih minta lawan Tuhan. Karena perintah sholat itu tadi dari Allah dan kita kawa manggawi ibadah itu barakat dibantu Allah jua, lalu kita disuruh meminta lawan Allah. Banyak orang sembahyang kada sabar. Kada sabar tuh handak lakas lah, lakas-lakas. Ada jua, ada nang lakas-lakas luarnya, ada jua pulang nang di dalam hatinya itu nang macam-macam timbul. Lalu disuruh wasta'inu bis sholat, bis sabri was sholat. Minta tolonglah ikam lawan Allah Ta'ala pada masalah sembahyang. Nang menyuruh sembahyang sidin jua, kita kawa manggawi maminta lawan sidin jua. Wasta'in, supaya kawa manggawi. Orang manggawi sembahyang itu sama seperti urang nang sabar hukumnya sudah. Balati aja urang, ada nang kada sembahyang, ada nang apa-apa. Ujar urang nang kada sembahyang mana? Sembahyang itu mambuang-buang waktu, atau sembahyang itu kadada hasilnya. Ujar nang kada nih, ujar nang sembahyang, ujar nang sembahyang mana? Sembahyang ini perintah Allah, lalu meminta karena Tuhan nang manyuruh, lalu meminta tolong supaya kawa manggawi ibadah lawan minta tolong lawan Tuhan jua. Tapi dengan syarat ibadah tadi bitawakkuli alaihi, disuruh bertawakal. Artinya perintah urang itu kita kerjakan dengan sebaik-baiknya. Tawakal itu artinya baik-baik. Dibaiki amal, imbah amal dibaiki hanyar disarahakan lawan Allah. Orang baudu, orang sembahyang. Dari baudu dan sembahyang sampai salam, itu sama hukumnya inya menyarahakan amal tadi lawan Allah. Tawakal sudah tak? Nah, lalu apa disuruh kita itu belajar supaya baik daripada amal tadi itu tawakkul alaih. Sembahyang aja minta tolong lawan nang manyuruh, nang manyuruh Tuhan, kita pun minta tolong jua lawan sidin masalah agama tuh, apalagi masalah dunia. Masalah dunianya nah, contoh, nah arti dunia ini antara masiwallah, selain pada Allah, itu dunia artinya. Nang paling halus banar dunia ini di bawah langit, di atas bumi. Urusan duit, urusan makan, urusan gawian, urusan sehat, nah itu dunia aja tak. Agama aja tadi urusannya lawan Tuhan, disuruh meminta lawan Allah. lawan Tuhan jua. Masalah dunia pulang am disuruh maminta lawan sidin. Kanapa? Karena sidin nang ampun dunia. Itu tah. Sidin nang maulah, sidin jua nang mambari. Tapi dengan syarat ikam bertawakal. Nah, itu tuh. Bertawakal lawan Tuhan, bertawakal itu dibaiki nanti. Dibari urang urusan dunia. Kan urusan dunia ini macam-macam. Ada nang nyaman, ada nang kada. Nang kada dan nang nyaman itu bukan dari dunia itu, tapi Allah nang mambari, nang kawa mambari mudarat Allah, nang kawa mambari manfaat Allah. Bukannya dunia tadi. Contoh, ada urang pagi bagawi, sore bulik, setengah hari lah bagawi, kadada hasil. Artinya mudarat lah tuh, kada nyaman. Ada jua nang kada turun-turun pada rumah, dapat manfaat. Intinya, nang nyaman atau nang kada, dua-duanya dari Allah jua. Disuruh kita batawakal. Batawakal itu basarah. Arti basarah itu bukan baranai, tapi bausaha. Arti tawakal itu bausaha. Nah, itu usaha jalan, doa aja jalan. Nah, bagawi berdoa, handak sembahyang berdoa, handak apa-apa berdoa bisa. Handak jadi berdoa, suruh minta dulu, maminta lawan urangnya. Minta lawan urangnya. Dan akan dia lari dari, dan barang siapa telah ia, ya kan, dan telah tahu ia akan sesuatu segala gawian itu di dalam kodrat Allah Ta'ala dengan sekira-kira bahwasanya tiada ia memandang akan penegak dan pemberi dan mudarat dan setengahnya dan manfaat melainkan dari Allah Ta'ala jua. Niscaya bersatulah hatinya, disuruh hatinya dengan bertawakal atas Allah pada pekerjaan agamanya dan dunianya. Dan arti tawakal itu memutuskan tilik hati daripada barang nang lain daripada Allah, dan tilik hati berharap ia atas Allah, karena hakikat tawakal itu adalah gugurlah, yaitu gugurlah daripada melihat segala sabab. Nah, jadi kalau di dalam tauhid itu arti tawakal, arti tawakal itu mahilangakan, manggugurakan sabab. Kada bulih mahubung-hubungakan sabab. Itu tawakal. Kalau tawakal di dalam ilmu hati, beda lagi kena. Ini tawakal pada ilmu tauhid. Kalau tawakal pada ilmu hati, Allah, contoh tadi, Allah menyuruh kita beribadah. Sebelum kita melaksanakan ibadah, disuruh kita itu menuntut ilmunya. Imbah ilmunya kita tuntut, lalu kita amalakan dengan sebaik-baik gawian. Jakanya bawudu balabih, jakanya sembahyang ada tumakninah. Nah, itu tuh. Hanya disarahakan lawan Allah. Nah, itu. Apabila sudah ilmunya ada, hanyar bahadap lawan Allah. Ada kita, ada kita napa? Langgar, masjid, macam-macamnya. Hibak, sembahyang. Padahal urang sembahyang tu menghadap Allah. Terkadang nang datang-datang ini kada tahu ilmu, ada belajar. Sekadar melihat urang nang bawudu, melihat nang bawudu, nang baca ayat, mendangar urang, karancakan mendangar urang membaca Al-Quran aja, anu, rukun kaulinya tahu. Orang baamal itu ya tawakal kalau ilmu hati. Jadi sebelum ikam baamal, ilmunya cari dahulu. Apabila antara ilmu dan amal kada sesuai, balum tawakal lagi hukumnya. Kalau di dalam tauhid beda, arti tawakal itu mamutus sabab, mamutus sabab. Contoh, orang dipatuk ular, dipatuk ular tadung, ilmu ular, dipatuk ular tadung, mati, mati. Kanapa? Kana wisa ular, matinya nih. Nah, kalau urang batawakal, inya mati tadi bukan karena sabab dipatuk ular itu. Kan mamutus sabab. Beda lagi lawan ilmu syariatnya. Nah, beda lagi ilmu syariatnya tah. Kalau ilmu tawakal pada tauhid, mamutus sabab. Gugur dari pohon, mati. Nah, diguguri ampalam, mati jua. Gugur dari ranjang, kausikan guring, mati jua. Nah, kalau umpama gugur di pohon mati, kanapa gugur di atas ranjang mati jua? Umpama gugur di atas pohon mati, wajar karena tinggi. Kanapa banyak aja urang mati gugur di atas tilam atau diguguri bantal, mati jua? Kan berarti kalau umpama sababnya di atas pohon itu gonol, wajar aja. Tapi dia, karena inya kadada sabab, nah, lalu mamutus sabab. Mata malihat sababnya, tapi di dalam hati mamutus sabab. Mata malihat urang mati karena ada sabab. Apa sabab? Gugur di atas pohon. Itu ujar mata. Ujar hati, jangan sampai sukut hati itu baingkut atau kada terputus dari sabab. Ujar hati nih, urang tu mati karena gugur di atas pohon. Hati-hatilah ikam kalau pina gugur di atas pohon jua. Nah, itu ngarannya anu kada tawakal itu, kada tauhid lah. Arti tawakal pada tauhid itu mamutus sabab supaya jangan ada pandangan hati itu terhadap nang nyaman, terhadap nang kada nyaman, itu ada sabab, tapi pandangannya lawan Allah. Contoh, tadi urang patuk ular mati lah. Imbah itu pulang dipatuk ular, ini ilmu ular lain lagi. Tadi dipatuk ular mati. Ada ini kan dipatuk ular tadung, dibawa badungkung, tadungkung kalo jadinya. Kalau nang asbab tadi dipatuk ular mati. Kalau ilmu ular beda, apabila ikam dipatuk ular, cari rumput, lakas-lakas cari rumput, barang rumput apa kana ada di parak ikam tu nah. Imbah ada ikam tungam, taguk. Jangan dikunyah-kunyah, langsung taguk, biar sedikit saya ini kah. Apabila tadahulu ular ka rumput, ikam nang mati. Nah, umpama tadahulu ular tadi, mati pulang, mati jua, ikam nang mati. Nah, mata kapala maitihi ular nang mambunuh. Tapi pada ilmu hati ikam, bahwasanya hati ikam itu adalah Allah. Allah bangaran Mumit, nang maha mamatiakan. Nah, itu kalau beda tah. Beda lagi lawan ilmu baularan tu, ilmu baularan ni tah. Ilmu ular ni tah. Jadi, nah, arti tawakal itu pada tauhid adalah malapasakan sabab pada pandangan hati, bukan pada pandangan kapala. Pandangan kapala ini tatap aja inya. Ikam malihat pohon, ikam malihat hujan, ikam malihat langit, ikam malihat apa, tatap aja matanya. Karena mata kita ini di dunia, jadi wajar aja apa nang dilihat nang di dunia. Cuma hati jangan tadinding dengan pandangan nang di mata. Nang di mata pandangannya kepada dunia, nang di hati ingatannya lawan Allah. Apabila duduk di situ, duduk di tawakal, maka orang itu duduk di musyahadatul asma sudah. Jadi nang balaku di alam dunia ini, di dalam hatinya cuma nama Allah. 99 nama ular tadi mamati'i. Gugur di atas pohon, mati. Pada pandangan mata. Pada pandangan hati malihat nang kakaya itu, ingat inya bahwasanya nang timbul pada kajadian itu adalah nama Allah Al-Mumit, Maha Mamatiakan. Nah, beda kan ilmu paularan tadi. Mun ilmu paularan ini, kalau syariatnya mun urang dipatuk ular, cari rumput tu dahulu. Jangan sampai tadahulu ular nang ka rumput. Ular tu ni mah imbah maikut urang, wisanya dipindahnya, inya mancari rumput, dimakannya rumput tu jua. Ya, taringnya tu kaya ini. Imbah mamatuk urang tu, wisanya dipindahnya ka nang diikutnya, anu, giginya tu gatal, gigi ular tu taringnya tu gatal, lalu inya maasah ka rumput, dimakannya jua rumput, apa kan ada. Apabila tadahulu inya makan rumput, ikam nang mati. Tu sumpah urang paularan, kalau ikam jadi India kena aja-aja nahi-nahi nang tu nah pakai nang trompet nah, pakai trompet nama pawang ular. Ada jua pulang mun urang dipatuk ular, tapi ularnya ni ular tadung. Mun kada tadung kada papa. Umpama ular tanah kada mamatiakan, kalau ular tanah palingan giginya nang tatinggal. Mun ular tanah tuh mamatuk giginya nang tatinggal, ompongnya kada mamatiakan nyata. Ular kuracak kada mamatiakan, palingan dililitnya. Umpama dililit oleh ular kuracak, dililiti di batis umpamanya, ular kuracaknya tu nang kaya tihang ni gunulnya. Umpama dililiti di batis, mun di parut mati kan, mun di batis kada papa lagi. Nah, caranya pulang nih, malapas ularnya tu dari buntut, ingkuti di buntut. Jangan diingkuti hatanya malilit tu, lilitannya malilitnya. Malilit tu, ditarik lilitannya, ikam mati-matian, ikam manarik nang haratan parutnya nintu, takuat inya. Jadi, munnya handak talilit ular tu, ingkuti cari buntutnya dahulu. Nah, nang kaya urang nang maanu banang kusut tuh, tarik tunggal kita, banyak tasulait, tarik anu sambungannya nah, sambungan buntutnya, hanyar dilapas. Kalau ular tadung, ada dua, ada tiga obatnya. Pertama, cari rumput. Apa itu dulu ular? Nang kadua, bigi asam kamal. Bigi asam kamal di sekolah. Nah, bigi asam kamal, tapi jangan naik ka rumah. Batuk tadung jangan naik ka rumah dulu. Jadi nang malihatnya ini naik ka rumah cari bigi asam kamal. Balah dua biginya tu nah. Tatak dua. Tatak dua, lain tatak barata. Tatak dua. Umpama biginya nang kaya ini, kalau tatak kaya ini, jangan mambujur, mambujurnya kada anu, pacah. Batatak. Ditempelakan di anu tadi, nang bakas giginya itu nah. Bakas giginya. Nah, tuh. Atau mun lalakian nang taikut, ada bini, kiau bini, suruh mamacul salawar dalam. Jadi nang mana tapatuk tadi, surungakan udah bini. Surung ka wadah ampun bini, digatukakan kaytu, umpama nang kana ini ujung jempol batis mambatuk tadung, umpama. Kiau bini, mun ada bini, mun kadada pang kaya apa? Mati ai nyawa. Ini suruh bini tu asalnya basalawar, anu, basalawar kacul salawarnya, batapihan aja lagi. Masukakan ai lagi, anu, batisnya nah di bawah tapih bini, kanaakan saja, kanaakan di muha, di muha lawangnya nintu. Nah, di muha lawangnya, Mbah, secara ilmu akal aja nah. Apa aja nang taka situ dapatnya nintu, sambarnya Obama. Obama aja disambarnya dua ikung anak lah ta. Jadi sambarnya lah, apalagi nang racun nang baandak di dalam awak. Nah, itu kisahnya. Jadi mun batuk tadung tu obatnya tiga. Mun kada handak mati tadi, cari rumput. Amunnya nang ta anu sedikit, ambil anu bigi asam kamal. Anu, yang ketiga, mun ada bini, suruh udah bini. Itu guru ai. Jadi apabila ikam tasurung, tadahulu ikam manyurung lawan bini, maka ular tadung tadi kadada lagi baisi bisa, hilang bisanya, kalah sumpah. Kalau nang bamatian tadi, rumput tadi makannya. Nah, itu ilmu paularan. Kalau nang tadi disuruh tawakal, tadi tawakal, hilangakan sabab. Apabila menghilangkan sabab di dalam hati, maka ini jatuh kepada orang musyahadah hatinya kepada musyahadatul asma. Dan urang kada kawa mamandang di dalam hatinya akan tawakal, kacuali inya mangatahui 99 nama dan hafal daripada 99 nama. Amun kada tahu, amun kada hafal, ka mana inya mangalih? Contoh, malihat urang gugur di atas pohon, belum mati kada, gugur aja. Arti gugur itu apa? Tagugur, artinya mudarat belata. Mata kepalanya maitihi urang gugur, tapi hatinya ingat dan mamutus lawan sabab bahwasanya inya gugur itu bukan karena apa-apa, tapi karena di tempat itu ngaran Allah, Ad-Dar, timbul atau berlaku, la ilaha illa huwa ad-Dar, tiada Tuhan kecuali Allah, nang bangaran Ad-Dar, nang mambari mudarat. Jadi, melihat musibah kah, melihat manfaat kah, mun urang di dalam hatinya itu sudah putus daripada asbab, dengan sabab ingat lawan Allah, dihitung tawakal sudah. Tawakal itu ujung-ujungnya ingat lawan Tuhan. Itu pula musim panas, tanah rusak, tanaman kada tumbuh, dapatnya hujan, wah, hujan sing darasan. Pada palihat mata nang manyuburakan banyu kalo, banyu hujan. Tapi kalau urang nang duduk di makam tawakal, ia menghilangkan, mamutus sabab. Dipandangnya lawan mata kepala nang manyuburakan, nang manumbuhakan, nang manyigarakan tanaman itu adalah hujan. Tapi pandangan hatinya, inya malihat pada banyu hujan nang manumbuhakan, nang manyuburakan tanah tadi, inya ingat lawan Allah. Arti musyahadah tu ingat. Malihat hujan kana tanah, langsung ingat hatinya. Dengan nama Allah, Nafi'. La ilaha illa huwa Nafi'. Tiada Tuhan melainkan Allah nang mambari, nang bangaran mambari manfaat. Ya, jadi ngaran Allah ni banyak, bukan cuma Allah aja. An-Nafi' mambari manfaat, ngaran Tuhan jua. Ad-Dar nang mambari mudarat, sidin jua, ngaran sidin jua. Itu pulang tadi manfaat. Maut, nah itu pulang malihat pulang urang baranak, urang baranak nah. Malihat tadi bidan mangaluarakan bayi dalam parut tadi. Seolah-olah si bayi hidup itu karena bantuan si bidan. Padahal kada. Pada zahirnya bujur aja nanti. Karena itu ngarannya hukum adat ngarannya nanti. Hukum adat nanti. Hukum akal masuk jua. Tapi kalau urang nang tawakal, matanya melihat nang kaya itu, tapi hatinya langsung ingat, langsung syuhud, langsung musyahadah, langsung ingat lawan Allah nang bangaran Yuhyi. La ilaha illa huwal muhyi. Tiada Tuhan melainkan Allah nang maha mahidupakan. Nah, ini urang tawakal tadi. Maka di sini, siapa nang inya yakin tadi lawan Allah Ta'ala akan kaitu kejadiannya, maka adalah orang tadi dihitung tawakal dan atasnya. Dan barang siapa telah tahu ia akan dia bahwasanya segala pekerjaan itu di dalam kodrat Allah Ta'ala, dan sekira-kira bahwasanya tiada ia memandang akan penegah dan pemberi dan mudarat dan melainkan daripada Allah Ta'ala jua, niscaya bersatulah hatinya dengan tawakal atas Allah pada pekerjaan agamanya dan dunianya. Dan arti daripada tawakal itu adalah memutus tilik hati daripada barang nang lain daripada Allah dan berharap atas Allah, dan ia berharap atas Allah, karena hakikat tawakal itu gugurlah daripada melihat sabab dengan manilik segala bahagian nang telah dahulu, maksudnya nang ditilik, maksudnya nang ditilik bukan sabab, tapi si musabab, yaitu urang nang maulah sabab, bukan sababnya, tapi nang maulah sabab. Siapa? Urang gugur di atas pohon, nang maulah pohonnya siapa? Allah. Kalau nang maulah musabab. Jadi apa aja nang dipandangnya urang nang tawakal ini, hatinya selalu ingat lawan Allah. Arti Allah ini, urang ini berarti duduk pada musyahadatul asma. Wajib tahu 99 dan wajib hafal di situ. Kenapa? Apabila kada hafal, lalu kaya apa inya anu, manimbulakan, maingat lah. Nah, itu tadi. Lalu menjadi lagi. Dan adalah hamba itu dituntut bagi Tuhannya Azza wa Jal untuk mendirikan segala wazifah ubudiyah baginya, dan demikian itulah pada nang telah dituntukan akan dia daripada akal dan paham dan barang nang dikurniakan oleh Allah daripada mengenal dan tahu, ilmu dan tahu dan makrifah. Di situ disuruh, arti disuruhnya apa? Kita disuruh mencari ilmu. Ilmu ini disuruh supaya tahu, supaya ilmu itu ada nang di dalam, ada pandangan nang di dalam, ada pandangan nang di luar. Nang di luar ini nang memandang mata kepala. Kalau nang di dalam itu hati, memakai ingatan. Disuruh kita itu belajar untuk tahu, dan kita itu disuruh untuk pinandu. Disuruh pinandu nah. Disuruh pinandu, disuruh kenal. Makanya kita itu banyaki bersyukur lawan Allah. Nikmat nang gono lawan kita ini, Allah, nikmat Allah nang paling gono lawan kita ini karena Allah Ta'ala itu parak lawan kita. Nahnu aqrabu minkum ilaihi min ilaihi warid. Aku nya tuh lebih dekat daripada lawan ikam itu ketimbang urat leher ikam, saking paraknya. Makanya Tuhan ini parak banar lawan kita. Dikarenakan sing parakan ini, kita disuruh basyukur lawan Tuhan. Ikam kada kawa pinandu lawan Allah mun ikam balum belajar. Dan ikam kada kawa ma'rifah mun ikam kada tahu. Syarat orang ma'rifah itu ilmu dahulu, Ilmunya, ilmu dulu hanya ma'rifah. Ilmunya ya tadi gawian Allah, af'al Allah. Af'al Allah lawan kita ya ilmu syari. Ya ilmu syariat. Af'al Allah lawan kita ya ilmu syariat tah. Af'al Tuhan tah. Rukun syariat atau rukun Islam lawan kita ada berapa? Ada lima. Nah, itu af'al Tuhan kita. Pada zahirnya rukun sembahyang, pada zahirnya puasa, pada zahirnya berzakat, pada zahirnya menunaikan haji bagi nang mampu, dan itu kesemuanya dilaksanakan melalui anggota batang tubuh. Kalau urang ahli di tauhid sudah, inya malihat gawian nang di luar syariat tadi, malihat gawian nang di luarnya nah. Diitihinya gawian nang di luar, tapi dalam hatinya inya ingat bahwasanya gawian syariat ini tidak pada hatinya nah. Matanya melihat gawian syariat, sembahyang, puasa, tapi pada setiap manggawi pada perintah-perintah tadi, hatinya selalu ingat di situ kadudukan bantuan gawian Allah. Makanya syariatnya dibujuri, beguru pulang di situ syariatnya. Anggaran bujur syariatnya ni pulang beguru itu supaya apa? Supaya ikam sanad, nah, sanad ilmu syariat itu sampai pada Rasulullah. Rasulullah, nah, itu sanadnya. Sanad itu apa? Ikam beguru kah kada? Itu aja. Apabila ikam beguru, maka guru ikam tu nah beguru lawan gurunya, gurunya tu nah belajar lawan gurunya, gurunya itu belajar lawan gurunya, gurunya sampai tabi'in tabi'in, tabi'in tabi'in, tabi'in tabi'in, sampai sahabat, sampai kepada Rasulullah. Itu nah, ya. Artinya tu sanad keilmuan tah. Mun ikam luarnya syariatnya kada beguru, siapa nang membawa ikam jalan luarnya tah? Sembahyang, baudu, baca Quran, siapa gurunya? Baca Quran, baudu, nah tah. Siapa gurunya? Ruku kaya apa? Gurunya nah. Siapa gurunya? Mun kada beguru ya, fasyaitanu man laisa lahu syaikhu, fasyaitanu syaikhuhu. Siapa nang kada gurunya, maka syaitanlah nang menjadi gurunya. Lalu kada mau sampai ke atas. Arti sampai ke atas tu kada kawa sampai kepada Rasulullah karena kada ada titian, kada ada titiannya. Pagat tarus sembahyang nang di luar ni aja pagat. Guru sembahyang kadada, guru baudu kadada. Baudu sananahan baudu maitihi urang di masjid, nah, urang baudu, baudu jua maitihi itu urang. Urang baudu maitihi ya, hanya sama baudu jua. Berarti balajar maitih. Kada baguru kan tah? Arti guru itu nang menyatakan sah atau bujur atau batal atau kada bujur amal ikam itu. Wahini urang belajar sekadar malihat. Nang dilihat ini pulang urang nang kada bisa. Contoh, kakanakan baudu tu nah. Kubui, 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 surang nang tuha ni handak kada sembahyang, supan jua kanakan. Itihiannya nah, basuh muha nang kaya ini, basuh kaya jua nah. Kubu, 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 kaya ujung-ujungnya kaya mandi, batuntung. An, kada kasihan nah. Tuh itu luarnya aja, nya tuh syariatnya aja tah. An, syariatnya aja kan kada baguru, ngalih ban. Ada urang syariat aja, syariatnya belajar dari rukun Islam, sembahyang, nang dimaksud sembahyang, baudu, sunat wudu, pembagian banyu, lain sebagainya, tanggung dua banyu, apa ini, itu, ini, itu, sampai puasa, tata cara puasa, anu, syarat rukun puasa, baguru nih. Kenapa jadi baguru? Karena dengan baguru ini berarti ikam ada titian ilmu, sanad ilmu, arti sanad itu sandaran ilmunya. Kada kawa ikam sekadar malihat, kada kawa sekadar manyetel Google, tonton, turuti, kada kawa. Pas ikam terkadang kada paham, ka mana ikam batakun. Umpamanya, belajar tata cara sembahyang, ambil ai Google. Nah, Google. Sakalinya nang praktek sembahyangnya, ada surang kada paham. Ini nang mana tumakninahnya? Ka mana batakun? Takuni Google lah. Google, ini apa nih kami gawi? Maaf, suara Anda tidak dikenal, artinya. Hah? Kenapa jadi Google, Google nanti? Artinya ilmu syariat itu ilmu praktek kelihatan mata, kadangaran talinga, karasaan di lidah. Bisa. Balum lagi kan ikam sanad ilmunya dari ilmu hati, belajar pulang supaya sanad keilmuan ikam nang ikam belajar dari ilmu hati itu sama nang kaya dari gurunya, gurunya dari gurunya. Mun ikam kada belajar ilmu hati, ka mana? Di ilmu hati nang kadada sanadnya pulang ikam. Umpama tadi ikam belajar baudu lawan sembahyang. Nang dimaksud baudu sembahyang ini panjang banar ayatnya tu lah. Nang dimaksud baudu apa? Mamindui banyu. Arti baudu tu kada asal udu pang. Balum lagi kena nang bahubungan dua banyu, mandi junub, mambuangi najis, najis mukhaffafah, najis mutawassithah, najis mughallazah, balum lagi banyu jua hubungannya. Mun ikam kada baguru, mun sakadar Google, bukai Google, membersihkan najis mughallazah. Tiga kali basuhan, terakhir disamu lawan tanah, ujar Google. Nyawa turuti, walaupun bujur, tapi sanadnya kada sampai ka Rasulullah, udah nyawa, ampun nyawa. Kada sampai, kada gurunya Google. Google gurunya. Sembahyang pulang. Nang ngaran sembahyang ada rukun qauli, ada rukun fi'li, ada rukun qalbi. Takana rukun qauli, belajar baca Quran. Siapa gurunya melajari? Nah, di situ takananya. Sembahyang lawan baudu aja nah, panjang banar ayatnya. Itu aja kitab-kitab fikih tuh, I'anah, Iqna, Bajuri, anu, Sabilal, mun takana masalah baudu lawan sembahyang, hampir sapanggal kitabnya itu dibahas. Apabila bahubungan banyu ini panjang ayatnya, lawan sembahyang panjang. Kalau puasa sedikit aja, palingan nang wajib, nang sunat, cara bayar qada, cara urang bayar fidyahnya, apakah urang ini kana apa ngarannya, kana fidyah inya karena kada puasa, tapi inya karena kada puasa, apabila alasannya kada cocok, maka fidyahnya ada nang wajib fidyah, ada jua nang kada bayar fidyah dengan ada alasan. Kalau nang di dalam Sabilal, apabila urang puasa dan inya melahirkan dan takutan anaknya, takutan anaknya, alasannya takutan anak, kalau pina banyu susu kada jalan, lalu inya kada puasa, wajib mengqada dan wajib bayar fidyah. Fidyah itu menghormati kada puasa Ramadan nang wajib saja. Main sehari kali nang 2 hari. Tapi kalau umpama inya kada puasa, umpama kada puasa di bulan Ramadan, dikarenakan alasannya takut dirinya nang mudarat, kada wajib bayar fidyah, tapi wajib mengqada. Kalau nang tadi wajib fidyah, wajib mengqada. Nah, itu belajar fikih nang Itu masalahnya kena. Jadi anggaran nang ilmu itu silsilahnya, arti silsilah itu sanad keilmuan itu sampai kepada Rasulullah. Bukannya ikam beguru lawan bubuhan Habib, kada. Nang dimaksud sanad kepada Rasulullah itu kan baguru lawan guru. Guru ini, inya sidin ini belajar lawan gurunya, gurunya belajar lawan gurunya. Itu. Contoh kita maambil, Pak, umpamanya maambil masalah sembahyang, gurunya siapa? Nah, gurunya ini pasti malajarakan sesuai inya bakas belajar, dahulu belajar lawan gurunya. Puasa, pulang ikam belajar tata cara puasa lawan guru. Nah, gurunya ini malajarakan karena sesuai lawan inya belajar dahulu, belajar lawan gurunya. Gurunya tu pulang maambil lawan gurunya. Belum lagi kan ilmu hatinya. Nang dimaksud sabar kayapa, nang dimaksud tawakal kayapa, belajar pulang di situ. Sebagaimana si gurunya nang menerangkan, gurunya menerangkan ini, sidin maambil lawan gurunya, gurunya maambil. Mun kita kada ada sebuting, pagat nentang. Lalu hati kita ni lambat banar tu nah. Lambat banar mahilangakan bayang-bayang. Kanapa jadi kada ada bayang, kanapa lambat bayang-bayang? Karena kita kada ada belajar ilmu hati, ilmu hati, lalu bingung nah. Amun kita belajar ilmu hati dari guru, kita seorang mendangar, orang membahasakan, bab pertama ujar si guru, bab taubat. Sebelum apa-apa orang disuruh bertaubat, sebagaimana orang dalam sembahyang, sebelum orang menghadap Allah disuruh bersuci. Taubat itu artinya bersuci. Zahirnya inya baudu, pada hati, pada batinnya inya bertaubat, hanya menghadap Tuhan tadi. Balum lagi kena ikam tauhidnya pulang maambil, mangaji. Mangaji. Supaya apa? Supaya di dalam, supaya tauhid itu mau tertanam di dalam hati, dalam hati dan pikiran dan pada pandangan hati. Dengan syarat ikam belajar jua, kada kawa didangaran. Didangarannya ya tadi, buka YouTube. Apa kata? Nah, lain seorang sudah belajar, sudah pernah belajar, tamat sudah, lalu membuka-buka YouTube, boleh aja nanti itu sekadar maluasi wawasan, tapi modal ada. Mun seorang belum ada modal, lalu siapa syekh gurunya? Yaitu si YouTube. Contoh nang kaya ini tadi nah. Orang nang tawakal, inya mamutus sabab. Ikam mambaca sorangan di situ. Mamutus sabab. Kadada nang mambari mudarat, kadada nang mambari manfaat, kadada nang, anu, mambari hidup, kadada nang mambari mati. Itu kan kaya itu bacanya lah. Nukar ikam kitab, baca sorang. Satu, mambaca tapakung-pakung. Nang kadua, mamahami pacul kapala. Pacul kapala. Bacanya kaya itu kalo. Arti tawakal adalah memutus sebab dan menghilangkan sebab lain kecuali pandangan lawan Allah. Nyaman kalo, kaya itu lah. Tapi pemahamannya kaya apa? Ayo, ada lah di YouTube nih toh. Pemahamannya tuh di Google. Di kitab ini pun pemahamannya kada ada. Si guru banar ai nang mambuka. Ujar si guru, orang nang tawakal itu, kan tadi urusannya tuh urusan dunia dan terkadang urusan akhirat dan urusan dunianya. Lalu ujar si guru, orang nang tawakal itu mau manfaat kah, mau mudarat kah, mau mait kah, mati kah, mau hidup kah, kasemuanya itu bagi urang nang duduk di tauhid dengan sabab inya tahu dan sabab pinandu. Dengan sabab inya tahu, belajar dahulu. Imbah belajar hanya pinandu. Lalu si guru menjelasakan. Ujar si guru, urang makam tawakal, suhud hati lawan Allah, yaitu dengan 99 nama ditimbulakan di situ. Itulah nang dikatakan musyahadatul asma. Ada di kitab tu bacanya nanti. Ada, dan gurunya kan ada menerangkan. Ikam nukar sorang kitab, baca sorang. Adalah ngitu. Anda harus bingung ai. Lalu tapakai wirid Asmaul Husna. Dan wirid Husna ini, Asmaul Husna ini dibaca tarus aja nah. Sore Senin, sore Minggu, sore Kemis dibaca. Supaya apa? Satu, supaya lancar. Nang kadua, supaya hafal. Nang katiga, supaya ingat. Jadi tinggal marasuk aja lah lagi. La ilaha illa huwar rahman, la ilaha illa huwar rahim, la ilaha illa huwal malik, la ilaha illa huwal quddus, la ilaha illa huwas salam, la ilaha illa huwal mu'min, la ilaha illa huwal muhaimin. Sesuai lawan kitab dan ilmu nang dilajari. Karena nang dilajari kitab ikam, lalu bacanya nang kaya ini. Jadi intisarinya musyahadatul asma. Orang kawa duduk di musyahadatul asma, orang kawa tahu musyahadatul asma, harus melalui tauhid. Orang handak batauhid, fikihnya bujur, bujur. Kenapa? Karena ibarat buah itu tah. Apabila buah handak nyaman, handak harum, kulitnya harus bujur-bujur kuat. Jangan sampai kulitnya itu ada nang kandur atau ada nang luka. Maksud kandur luka ini apa? Fikihnya. Jangan sampai ilmu fikihnya ada nang kada bujur dulu. Nang jelas tu nang hari-hari ini yang rukun lima itu. Bahyang, puasa, zakat, haji, nah. Ya, iya dulu. Imbah nang luarnya ini bujur, hanyar ilmu tauhidnya atau ilmu hatinya dulu. Hatinya sabar, tawakal, taubat, nah. Imbah itu hanyar tauhidnya pulang supaya ingatan hati jalan. Tauhidnya ini pulang kena anu hukum akli, hukum nakli, hukum adi, hukum syar'i, hukum anu nakal, hukum adi, hukum syar'i, nah tuh. Belum lagi kena Allah pada sifat berapa, wajib tahu dan wajib anu tuh hafal. Paling kurang belajar tauhid itu tiga kali. Satu kali khusus membaca, melancari supaya bujur bacaan itu dulu, huruf-hurufnya bujur, apanya bujur. Yang kedua, mahapali, hafal kena, lalu kena ujung-ujungnya hafal nah. Allah ini, ini, ini. Yang ketiga, lalu dari kitab berpindah kepada ingatan. Nah, ingatnya kan itu pun hanya rumusnya. Kan disuruh ilmu dan ma'rifah. Ilmunya dulu, imbah sudah ti ilmunya ada, belajar sudah, syaratnya cukup tiga kali sudah, tiga kali tamat tauhid, cukup syarat sudah tak. Imbah tiga kali cukup syarat, itu hanya rumus. Karena hanya si guru nang menjelaskan penjelasannya, di mana af'al timbul, di mana asmanya timbul, di mana sifatnya timbul, di mana zatnya timbul, si guru tuh. Tapi apabila tauhid itu sudah di luar kapala, di luar kepala, ujar encik ulun di luar kepala jua. Kitabnya di luar kepala. Kada kawa pang guru encik kitab dimasukkan dalam kepala. Artinya apa guru? Lalu di situ kena guru tahu di wahdaniyah, artinya Allah itu esa, esa segala-galanya, esa pada gawiannya, esa pada namanya, esa pada sifatnya. Termasuk nang ini tadi, nang mambari mudarat, nang mambari manfaat, nang manegah, nang manegah di dalam Asmaul Husna, la ilaha illa huwal mani'. Tiada Tuhan melainkan Allah nang bangaran Maha Managah. La ilaha illa huwal mani'. La ilaha illa huwal mani'. Daripada 99 nama ada ngaran Tuhan Al-Mani'. Nah, Al-Mani', mani', managah. Kalau dalam wirid itu, Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la radda lima qadaita wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jadd. Lalu keluar daripada situ akan ingatannya lawan ngaran Tuhan. Orang ingat lawan asma Allah sama ingat lawan Allah. Orang ingat lawan amalnya sama ingat lawan Allah. Nah, itu orang arifah kan tu, guru. Karena urang ingat lawan Allah tu, nang kawa diingat lawan Allah itu lawan kita nih, lawan hati kita nang diingat lawan Allah tu. Lawan Allah tu apa? Satu, amalnya, yang kedua, ngarannya, yang ketiga, sifatnya. Itu aja namanya. Itulah Allah. Kalau Allah tu kan inya bapajam nah. Oh, alam tu hirang, kada. Apabila hirang itu berarti laisa kamitslihi syai'. Sedangkan Allah sudah dengan 20 sifat, Tuhan kada manyamai sesuatu. Kalau aja nyawa kena Tuhan Allah itu nang kaini, kaini ini, mustahil sudah. Karena laisa kamitslihi syai'un. Apabila ikam baguru tauhid, gurunya nang menerangkan lah. Nang ngarannya ingat lawan Allah tu, apabila sidin satu, urang ingat lawan gawiannya, sama ingat lawan Allah. Tetap ingat lawan namanya, ingat jua lawan Allah. Ingat lawan namanya di hati tah. Nah, tah. Malihat tadi hujan, malihat manfaat, malihat mudarat. Dibulikakannya lawan Asmaul Husna. Ingatkan Allah tu, kalau ingat, arti ingat dua Allah tu nang kaya ini nah, bapajam mata. Ingat Tuhan. Kadada Tuhan bapajam kah, babicara kah, kadada jua. Babicara kadada jua, bapajam kadada jua. Umpama ada aja nyawa ada, berarti Tuhan tu nang kaya ini, hirang nyawa. Berarti laisa, mustahil Tuhan itu sama seperti sesuatu. Lain Tuhan sudah. Sedikit lagi. Disuruh kita itu ma'rifah dan alim dan apa faidah? Dan faidah demikian itu, ya, dituntut itu kembalilah ia kepada hamba. Maka karena apa tiada daripada benarkan hamba di dalam tuntutannya dan sanggahannya dan tuntutannya dan kasungguhannya, apabila telah yakin demikian itu dan sekalian gawian itu dengan kodrat Allah, maka karena apa tiada tawakal atas Allah di dalam demikian itu. Ada kayak ini. Mun ikam sudah tahu jar sidin bahwasanya keseluruhan urusan ini, nah, urusan kagawian kah apa kah apa kah, barataan itu kada keluar daripada kodratnya Allah. Kanapa ikam kada batawakal? Kanapa ikam kada ingat? Kanapa ikam kada maingat lawan si Tahu aja sudah kajadian alam ini barataan, nang apa kah, nang di laut kah, nang di gunung kah, nang di tanah kah, nang di bumi kah, nang di mana kah, kasemuanya ini kada lepas daripada kodratnya kuasa Allah. Kanapa? Kanapa ikam jadi maingat nang lain? Kanapa ikam kada batawakal? Sudah tahu urusan ini barataan lawan Allah. Nah, lalu kita apa? Handak apa-apa disuruh berdoa. Nah, contoh masalah takdir. Takdir ini ada dua. Ada ngarannya takdir mu'allaq. Takdir mu'allaq ini takdir nang tercatat di Lauhul Mahfuz. Lauhul Mahfuznya andakannya di langit ketujuh. Dan Lauhul Mahfuz ini, takdir mu'allaq ini tagantung di Lauhul Mahfuz. Nang kawa malihat catatan takdir di Lauhul Mahfuz ini cuma dua orang. Satu, para aulia Allah nang diberikan oleh Allah inkisyaf untuk melihat. Nang kadua, nang kawa malihat anu takdir mu'allaq ini Jin. Jin. Selain pada itu kada nang malihatnya. Malaikat kada malihat. Kenapa? Karena malaikat, kada tugas malaikat. Malaikat itu tugasnya sudah ada tugas masing-masing. Malaikat itu kada ada nang saling mahintipakan pang. Nang katuju mahintipakan ini ya jin. Nah, urang nang basahabat-sahabat jin. Jadi urang nang basahabat jin ya lah contoh. Kan kawa disuruh, suruh jin, ini ada upahan, selesaikan urang tu. Berapa, Bos, upahnya ikam? 100. Kira-kira matilah jinnya. Hadang lo, jar jin. Aku maintip, maintip ke atas. Si A bin si A ni mati kada dalam sabulan ni. Lalu turun ai. Ditilik jin, turun jinnya. Bos, apa jin? Ada dalam semingguan ini inya kena pacangan calaka. Nah, kahadangan calaka tu, Bos ai, hantam di situ. Matinya. Kan takdir mu'alak nih, tergantung kawa dilihat. Dan takdir mu'alak ini pun kawa diubah, dilihat kawa, dihintipakan kawa, diubah kawa jua. Maubahnya ya kita berdoa, berdoa, bersedekah, macam-macamnya. Makanya urang nang nisfu Sa'ban lah. Aqsamtu ay mu'allaqah bitaqdirika mu'allaq. Ya Allah, ubahkanlah nasib kami apabila sudah nasib kami itu tertulis di Lauhul Mahfuz dengan takdir mu'allaq, takdir nang tagantung di Lauhul Mahfuz. Apabila itu kada baik, hapus kada baik itu, diubah kepada nang baik. Kawa diubah banar. Takdir nang kadua, nang kada kawa diubah. Diusahai kada, diusahai kada kawa, didoa-doai kada kawa. Kalau takdir mu'alak tadi kawa didoai, berdoa kawa, diusahai kawa. Umpama setiap turun bejalan, berdoa lawan Tuhan. Bejalan gamat supaya jangan kana paku. Apabila jalannya gamat, kada kanapa. Nah, kalau balalihat, babismillah, kada mau kana. Walaupun batulisan tajajak paku. Doa jalan pulang hari-hari, basadakah pulang, ikhtiarnya jalan. Situ padang paku, cari nang kada jalan padang, nang kawa aja tu diubah-ubah. Nang kadua, takdir nang kada kawa diubah dan kada kawa diusahai, yaitu takdir mubram. Ai takdir baraah, baraah tu mubram. Nang takdir itu nang tahu cuma Allah. Sekelas wali pun kada tahu takdir itu. Kenapa itu nang tahu takdir mubram ini Allah aja nang tahu. Nah, itu kada kawa diubah-ubah. Kalau nang takdir nang tercatat-tercatatnya aja, hanya hari anu garing, hari anu apa ini, kena musibah, kawa aja diubah dengan doa dan usaha. Di zaman Nabi Sulaiman, di zaman Nabi Sulaiman nyata ada seorang pemuda, gawiannya ini mucil. Setiap kali turun pada rumah, membawa batu. Di simpang jalan itu ada pohon. Di atas pohon itu ada burung, burung sarang. Setiap kali lewat, tawaknya sarang burungnya tu, hancur sarang urang. Hari-hari nah, hari-hari. Jadi burung ini malapor lawan Nabiullah Sulaiman. Lalu, "Wahai Nabi Sulaiman, aku ini mangadu lawan ikam." "Kenapa?" "Aku kana zalim," ujar si burung. "Zalimnya apa?" "Setiap jam 9 pagi, kalau si laki-laki, si pemuda tu nah, si A ngarannya, apabila turun pada rumah, sampai di simpang jalan, pasti rumahku ditawaknya. Uyuh aku maulah saharianan manyusun-nyusun, hancur. Untung kakanakan kada gugur. Jakanya kakanakan tagugur jua anak burung ni, kamana maurut?" Lalu kaitu kah, jar. Mun kaitu jar, anu, jar Nabi Sulaiman, "Ya, ikam bulik dulu. Kena mulai hari ini aku utus beberapa jin untuk menjaga sarang ikam." Dikirim ai dua ikung jin oleh Lalu setiap kali isuk lewat pulang, lewat pulang pemuda ni ngambil pulang batu, ambil pulang batu. Sampai simpang ampat, tawaknya pulang kana, hancur pulang. Jadi burung ni melapor ai pulang, merasa hancur nih. Kiranya Nabi Sulaiman ini dusta. Pertama, "Waalaikumsalam. Napa burung? Napa pulang?" "Maka anu, tuan ai, anu, hancur pulang sarang ulun." "Ah, maka aku mengirim jin. Kiau jin kuluk." Dikiau Nabi Sulaiman, datang jin. Jin nang menunggi pohon tadi. Jadi jar Nabi Sulaiman, "Wahai jin, apa nang ikam gawi guring hidakan di situ? Apa?" Ujar jin, "Kami ini menjaga, tapi pas inya handak manawak, kami handak manangkis, datang malaikat. Kami dipasung malaikat, lalu kada kawa manangkis batu nang ditawakakan ka sarang burung tadi, kada kawa manangkis kami." "Waduh," jar anu Jibril. Anu, ujar anu Sulaiman, "Mun malaikat nang turun, berarti urang ni parak lawan Tuhan. Mun apabila malaikat nang turun, berarti urang itu parak lawan Tuhan." Dah. Kiau jar Sulaiman, "Kaya ini sudah, badamai aja gin sudah. Berarti kada kawa jalan kakarasan ini. Amun jalan kakarasan, artinya pacangan kalah," jar Nabi Sulaiman. "Aku bisi anak buah jin, urang tu bisi malaikat, berarti inya ni orang parak lawan Tuhan. Aku aja jin," ujar Nabi Sulaiman, "nah, sahebat-hebatnya aku, aku kada bisi anak buah malaikat. Malaikat tu anak buahnya Allah, Allah aja tu anu bosnya tu." Baik, kiau ai, baik badamai ha. Kiau ka istana. Takuni, "Wahai laki-laki, ikam ni kanapa jahil banar hidup? Mun lewat, sarang burung ditawak, sarang burung ditawak, sarang burung ditawak, kasian inya." Jadi, anu, "Nang aku takut, nang aku tanyakan ni satu aja," jar Nabi Sulaiman. "Aku mangirim jin supaya mamatah tangan ikam. Kanapa setiap kali ikam manawak, jin nang pacangan mamatahnya rabah tarus? Apa rahasianya ikam? Apa ada amalan kah? Ada bacaan kah? Atau ada kata-kata pambungkam kah?" Lalu ujar si laki-laki, "Wahai Nabi Sulaiman, aku ini maamalakan sadakah subuh." Sadakah subuh tu lah. Pokoknya hari-hari basadakah. Ada nang 5 rupiah, ada nang 100 rupiah. Artinya tu nang nilainya tu nang ada kawa diulanjaan. Kan ada nang 500 sehari, ada nang 1000 rupiah, itu tuh. Aku hari-hari nintu. Makanya aku ini dilindungi oleh Allah. Allah, siapa bersedekah hari-hari, maka Allah memberikan jalan keluar. Jadi kaya apa aja jinnya, malaikat turun tarus. Jadi nang disahid itu, kanapa inya kada kana bala? Artinya bala, musibah, takdir muallak kawa diubah dengan doa dan usaha. Atuanya patah tangan pemuda tadi, cuma karena inya bersedekah. Kamana bersedekah guru? Ya, itu gurunya nang minta. Ini orang ceramah, perbanyaklah sedekah, sedekah subuh. Jadi coba buhannya sedekah subuh kan guru ini, nang kamana mambagi, nang sedekah subuh anu urang kada tahu. Tangan kanan mambari, tangan kiri kada tahu. Kamana mambari? Oh, dah hakun sini dan melatok, kada kelihatan urang. Ah, guru ya haus jua. Ah, tu tahu dah cek, ayu cek nyawa. Nang tahu nang haus jua cek. Artinya kan di sini kisahnya kada kawa 1000, 100. Nang dibari ini barang aja nang sugih kah nang miskin kah. Jangan maitihi urangnya. Kakanakan kah nang dibari itu kan apa? Kalau ini sugih kada usah dibari. Kada, ini kan anu sadakah tolak ba. Nang ngaran sadakah ini kan lain zakat fitrah atau sadakah zakat duit. Nah, itu boleh, itu ada. Kalau zakat fitrah kan ada tujuh golongan. Kalau orang berzakat, kalau nang sedekah hari-hari ini nang sugih kan. Banyak encik bersedekah rokok. Handak bersedekah rokok doang Obama, jelas Obama kada misap. Bari duit OPEC, Jawab, aku rokok ada aja, cuma janji aku kada masalah ikam barokok atau kada, aku basadakah. Sadakah, arti basadakah tu baniat kah kada kah, nang ngarannya mambari sadakah ngarannya. Kalau baniat berarti sadakah wajib, kalau kada baniat berarti sadakah sunat. Si pemuda ini gawiannya sadakah sunat. Pokoknya hari-hari tu mun handak turun pada rumah, 100 rupiah kah, 500 rupiah kah, bariakan tu nah, ada urang kana barinya, urang tuha kah, kakanakan kah, nang sugih kah, nang kada baduit kah, kada papa, barinya, hanyar turun inya, hanyar ditawaknya burung tadi. Tawakinya, kisahnya, kisahnya takdir itu kawa diubah. Cukup mudahan berkah duduk majelis dosa kita, ibu bapak sanak keluarga kita, ya Allah. Dan mudahan lagi hajat-hajat dunia pun Allah, dan hidup beriman, mati pun beriman, dan mudah-mudahan lagi di akhirat nanti dikumpulkan bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam Jannatul Firdaus, hadratin Nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Allahumma qina fid dunya tawil, wa qina fid dunya tawil, wa qina fid dunya tawil, wa qina fid dunya tawil. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwarta al-ardha bi nuri syamsi ma baina abada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Rabbil alamin. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah.